Saluton carai amicoi, ni bonvenigas vin al programo Panorame, mi estas Jemping. Hodiao ni presento salvi jenaien eroien. Comencidis dum festa migrado de Cinoi. Irano decidis comenci urani ricidadon de fabrico Fordo. Araba ligo condamnis provocon al observista misio. Jente talai en havoi. La ocan de januaro comencigis ciara ci passager transportado dum ferioi de la printempa festo dumiu dectu. La dum festa migrado, plei grand scala en la homa historio, ocasas ciu jare dum circa quar dectagoi. Ciare ci gi comencigis la ocan de januaro. Avia trainoi, autobusoi ca isipoi al frontas grandan premon. Dum tiui tagoi en la duta lando prescau miliardo da homoi veduras per diversai transportiloi cae traficai departamentoi plen charge funccios. Lau prognoso, ciare, la quando de pasageroi de diversai transportiloi calculijos al 3 mil cent quindec hoc miliardoi da homfoioi, je como unu procedoi primulde ol tiu en la lasta jaro. La quanto de fervoi ai passaggero i estas ancora o pli granda, cae tiel la contraudiro inter la probono bono cae postulo de transportado estas pli acra. Por pli bone tracti la problemon cae garantii securetson del transportado, fervoi ai departamentoi longigas sian labordembon, Crome la fervoia ministerio fonti igas reteon de billet mendo kai postulas reala nomon de pasajero i en billet por badi speculadon Presca o post pliol dectagoi venos la draco yaro la la luna calendaro de cinio do kio esta straco la o cinoi kai kia i i pri draco yaro existas Nun faculo pri cinai cotemo Signoro Jai Hong Chi conigo salvi. Draco estas ekster ordinara. Trako en la Cina lingvo prononcijas kieo long, sed Cinae antikvuloi ne curagis eo diri la ideogramon long en feoda socio. Kial? Char la ideogramo long aludas in periestron. Mi sentas che laula situatio de la periodo la civiluloi tre respectis la dracon, Mangi jiao zi on nomi jas kapti oreloin. Mangi nodel nomijas capti dracain barboin. Vi certe konas trako vang haran nodelon, fakte gestis nomata argent siuka nodelo. Laudiro de mito, antiquetse, la draco helpis la popolano in construi canalon cae plugi teron. Tial la popolano in ne volis gin foriri. Ili do captis giaen barboin por gin reteni. La for captitae barboi farigis argent siuca nudelo, au draco vanghara nudelo. Ciam maliunuloi celebras nascic tagon, ili manjas draco vangharan nudelon. Oni levas la nudelon tiom longan ciam gi estas, ca per tio oni celas levi longvivetson. La sepan de januaro, Fereidon Abbasi Davani, presidente della Irana Atom Energia Organizo, diris ke balda o comencillos la urani ricigado de la fabrico Fordo, ki u proxime alla religia Santa Urbocom. La fabrico capablas producti uranion ricicidam en la densezo de 3,5%, 4% ca 12%. Crome, la unua Irana nuclea centralo plen charge funccios en la unua dacteco de februaro, ca en la venonta i gel ca Irano annonsos nova ien progresoien de sia nuclea plano. La decunoane annuaro en Peccino Liu Weimi, proparolando de la Cina Ministerio pri exterai afferoi, diris en regula gazetara conferenzo che ciniu esperas che Irano intensigos siam conlaboron cun Irenazia Atomenergia Agendeo, pone effectivigos laboroien por la securica controlo cae rapide clarigos nesolvidaiem problemoien concernaien alla nuclea plano. La decam de januaro Ligo de Arabai Landoi condamnis la provocon cae per forton al sia observista missio en Sirio. Pritio la Siria Registaro esprimis cae Sirio protectos plu la securetson de membroi de la observista missio cae condamnas cian agon mal helpi la observadon en Sirio. La Araba Ligo dirisentia de declaro che de la Ocadiano Aro, quiam la Ministra Conferenzo de la Ligo publicis declaron, iui fordoi intensas malsuccesici la observista mission, quiu celas solvi la Sirian crison cadre de la Ligo, cae disvastigas malvera novazon pri estro de la observista mission cae conferenzo de la Ligo. La declaro diris, che tiui agoi provocas la ligon, cae la observista mision, cae intensas mal succesigi clopodon de la ligo. Vasharia fari, constanta de legido de Sirio en unigindai nazioi, contamnis en cefstapeo de uno, che exterlantai fortoi ciam case subtenas la opposition de Sirio, cae agidas la opposition uloien fari atacon li mal confirmis che la atako al observista misio rilatas al subtenantoi della registaro. La nawa deiano aro en la usona auto urbo Detroito, inaugurigis Nord America Internacia Auto Esposizio qui el montras la plei out nivelon de auto industria. En la exposicio, diversai companioi sin seque el montras propraen, plei bonaen autotipoen, cae technicoi pri energisparo farigas la concurrenza bongto de la companioi. Angau la Cina mercato estas atendada de internaziai companioi. La decan de anno aro, en la usona urbo Las Vegas, inaugurigis internazia exposicio de consumai elektronicai productajoi oni prognosis che in tiu ci expositio aperos pliol dudec miu novai productajoi eo tri miu entreprenoi. Pro apero de tiel multai novai productajai, la expositio farigis la monta seneo de novigo, Respondet sulo de la organiza flanco es primis, que la montrillo de la industrio estas pli o la anticipa, tial, ci angorau estas la monda economia motoro. La decunuan de januaro, ses grandai pandoi estis revenigatzai al naturparco en Cina provincio Sichuan. Nun en Sichuan la Chengdu a Bazo de Pandoi, sokce se predis cent sestek unu pandidoin, el ili vivas cent oc, ok, cae gi establis de plei granda poplatio de artefarita predado. Por garantii securetson de la poplatio, rapidigi la proceson, revenigi pandoin alla naturo, cae realigi la celon, ge pandoi revenu alla naturo, En decembro del la jaro du la valo por la natura vivo de pandoi estas fin construida. La uconigo, la ses pandoi giuste estis revenigadai alla valo. Carai spectantoi, nunt nicune giu la brilaen pezzoin eo la panda crescado. Carai amicoi, baldau venos la Cina tradizia festo, la printempa festo, cae lao Cina cutimo, citie mi donas nofiaran bon desiron al vi. Nun finigis la hodia oa programo, mi estas tiemping, cis la venonta foio.